Пуш уйӑхӗн 28-мӗшӗнчен пуҫласа ҫӗршывра кану эрни пуҫланать. Никамӑн та килтен сӑлтавсӑр тухма юрамӗ. Ку йӗрке коронавирус мурне чакарас тӗллевпе ҫыхӑннӑ. Шупашкарти лавккасенче унччен те куллен кирлӗ таварсем ҫитмеҫҫӗ тесе сас-хура тухнӑччӗ. Халӗ вара ҫынсен ытларах пайӗ ӗҫе кайма пӑрахсан вӗсенче халӑх тата та йышланӗ. Ҫакна шута илсе Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн министрӗ Иван Моторин суту-илӳ ҫурчӗсен пуҫлӑхӗсемпе тӗл пулчӗ. Паянхи куна ҫӳлӗксем ҫинче кирлӗ тавар ҫителӗклӗ. Ҫапах та хӑшӗ-пӗри пушанса юлни куҫа тӑрӑнать. Уйрӑмах кӗрпе таврашӗ чакнӑ. Пуш уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен ҫынсем вӗсене те сахалтарах илме пуҫланӑ. Хура тулӑ кӗрпине, аш-какай консервисене яланах хапӑл тӑваҫҫӗ ҫынсем. Экономика аталанӑвӗ тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерствин ӗҫченӗсем кашни кунах хаксене тимлесе тӑраҫҫӗ. Тӗрӗслев вӗсем хӑпарнине палӑртнӑ. Сӑмахран, аш-какай консервин хакӗ пӗр процент, тип ҫу 2%, чей 3% таран ӳснӗ. Ҫакна курттӑмӑн сутакан хаксем хӑпарнипе ҫыхӑнтараҫҫӗ тӗрӗслекенсем. Магазинсенче пирӗн патӗнче ажиотаж пулман. Мӗнле пулнӑ полкӑсем ҫинче тавар, ҫавӑн пекех паянхи кун та. Ҫӑкӑр хакӗ пирӗн ӳсмен, мӗнле пулнӑ ҫавӑн пек. Кӗрпесем те ҫав хаках, макаронсем те ҫав хаках. Пӑшӑрханмалли халӑхсемшӗн ҫук. Ҫавӑнпа магазинсене хӑвӑртрах мӗн те пулса илсе юлас тесе тӗпӗртетсе илмелли япала ҫук. Мӗнле пулнӑ, ҫавӑн пекех малашне те пулать. Мӗншӗн тесен складсенче пӗтӗм япала пур. Иван Моторин сиксе тухнӑ ыйтусене вӑхӑтра татса пама лавккасемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Хаксене сӑлтавсӑр хӑпартса тупӑш тӑвас текенсене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттарӗҫ. Республика кӑларӑмра Алексей Зотиков, Игорь Зверев.